hoy os vamos a contar un poquito acerca del bruxismo, que es una patología funcional, neurológica, muy frecuente, cada día más, por desgracia, y os tengo que decir que el 80% de los adultos hemos tenido alguna vez en la vida o tenemos episodios de bruxismo. A veces cronifican, otras veces son puntuales. Es verdad que la mayoría de los bruxistas son crónicos, ¿vale? Es a diario. Entonces eso se convierte en un problema importante porque lo que observamos en las bocas son dientes rotos, fracturados, empastes que se caen, fisuras, muchos problemas dentales graves, ¿vale? Incluso al punto de que el paciente necesite restaurar sus dientes con coronas, rehabilitaciones, ya os contaré de eso aparte. En este caso, cuando diagnosticamos los bruxistas, lo que tenemos que hacer es que usen una férula de descarga. La férula es un bloque de resina que se diseña a medida con la boca del paciente y se ajusta de manera que el paciente se quede en una posición relajada y tienda a apretar menos. El bruxismo puede ser por el día y por la noche, diurno y nocturno. Nocturno es más frecuente, pero por el día también se da bastante. La férula tenemos que utilizarla el mayor tiempo posible. Para dormir es casi obligatorio y por el día todo lo que sea posible, cuanto más mejor. Os he contado que es muy frecuente y ya lo que llegamos a ver hasta en niños también. Es muy importante diagnosticar las causas del bruxismo porque en muchas ocasiones hay problemas de mordida o musculares o de otra índole. Entonces hay que averiguar la causa de ese bruxismo. Cuando vengáis a nuestra consulta os diagnosticaremos qué problemas hay en la boca, si necesitáis una férula de descarga o no la necesitáis o algún tipo de tratamiento añadido, ¿vale? De manera que cuanto más evitemos el problema, el envejecimiento de la boca natural será mucho más favorable. Es muy importante que si notáis alguno de estos síntomas, vengáis a la consulta. Es muy frecuente también que haya migrañas, haya dolores de cabeza, tensionales, de cuello. En ocasiones tenemos que recurrir hasta los fisioterapeutas también que nos ayuden a relajar esa musculatura. Y nada más, espero que nos veamos pronto y os diagnostiquemos en condiciones.